Hello, mua tu jamir pinga sa Hornbill TV. Zunheboto Deputy Commissioner laga office officer aro staffs khan pra district laga outgoing DC Peter Lijamo nimite ekta farewell program rakhishe Town Hall pra Thursday de. Sumi Hoho laga president Nikheto Jimomi pra itu occasion de outgoing DC laga bhal contribution dia opor de khushi junaishe aro tai laga simplicity aro humbleness bi mention kurishe. Taike district te sobse bhal DC ekta thakia koishe. Peter Lijamo pra koishe, Zunheboto district to Nagaland de ekta sobse shanti thakia jaga ase. Aro tai itia do Kohima de posting hoi kena thakile bi tai khan logote close thakibole koishe. I'm so fortunate that we could work together. And my stay here for the last more than 2.5 years was possible because of your support and cooperation and love. I thank all the people who have given me so much of present. I do not know how to thank you all. Anyway, bishi thanks. And also the district band, which has presented special two songs, and also Pikatoli Sumi, who has presented a very special song. I thank you all for all that. Whatever you have spoken about me, I do not know whether it is okay or not, but I really acknowledge whatever you have spoken about me. Manu ekdum bhal laga toh, he is very simple, honest, humble, gentleman, aro tai laga office te bi, ghor te bi, hodai free. Kun ki lagi ase, din te bi, rati te bi, ketia bi, he never said no. Aro hodai duty ki ase, tai bemar nathaka tak attend kore, aro posting kuri kena Zunheboto thaka te ami tai jana tu khali ek bar na dui bar family karone olop din karone ghor te jaise, nohole mane he never took leave, he never left Zunheboto, and always he gave his whole time for his duty and for the district.